Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Sané murdaang titiang, Bapak Kepala Sekolah SMP Negeri 1 Ubud. Sané wangiang titiang, Wakil Kepala Sekolah SMP Negeri 1 Ubud. Taler para guru-guru lan pegawai SMP Negeri 1 Ubud sané suksmayang titiang. Uleman sané sampun prasida rauh sané wangiang titiang. Taler para sisia sané banget tresnain titiang. Rumasa gargita pisan manah titiang riantukan mangkin ring rahina Soma, tanggal Masehi 1 Juni 2021, jagi kamargiang acara perpisahan sekolah kelas 9. Tetujon kawéntenan acara puniki inggih punika pelepasang para sisia-sisia kelas 9 SMP Negeri 1 Ubud. Mangda ngrumeketang rasa manyama keluarga ageng SMP Negeri 1 Ubud. Ida dané sareng sami. Ngenénin indik dedunan acara inggih punika. Kapertama, pamahbah miwah tari panyambrama atur sané sampun mamargi. Kaping kalih, pangrastiti malarapang antuk nguncarang doa. Kaping tiga, nembangan tembang Indonesia Raya. Kaping pat, sambrama wacana saking Bapak Kepala Sekolah SMP Negeri 1 Ubud. Kaping lima, sambrama wacana saking wakil kelas 9. Kaping nem, hiburan karaoke, nembangan tembang perpisahan. Miwah acara sané pinih untat inggih punika pamuput. Inggih, sumangdanyané nénten sué nelasang galah. Sané mangkin, acara jagi kalanturang antuk ngaturang pangrastiti. Tunas titiang majeng ring ida dané mangda ngadep ring ajebos. Majeng ring sang sané kajudi inggih durusang. Ida dané sareng sami, titiang nunas sampunang malinggih dumun. Sané mangkin, acara pacang kalanturang antuk nembangan tembang Indonesia Raya. Majeng ring sang sané kajudi inggih durusang. Majeng ring ida dané sareng sami, inggih durusang malinggih. Nglantur ring acara selanturnyané, inggih punika sambrama wacana saking Bapak Kepala Sekolah SMP Negeri 1 Ubud. Majeng ring Bapak Kepala Sekolah, inggih durusang. Iwau sambrama wacana saking Bapak Kepala Sekolah, sané mangkin kalanturang sambrama wacana saking wakil kelas 9. Majeng ring wakil kelas 9, inggih durusang. Inggih sané mangkin kalanturang antuk acara hiburan. Kapertama, karaoke tembang Bali sané majudul Taksu, saking sisia kelas 8. Selanturnyané, tembang perpisahan saking kelas 7. Acara selanturnyané, acara pinih untat inggih punika pamuput. Inggih wantah asapunika dudonan acara sané prasida aturang titiang. Titiang aturang suksma majeng ring ida dané sané sampun prasida rauh ring acara puniki. Yéning wénten atur titiang sané nénten manut ring kayun, titiang nunas geng rena sinampura. Maka panguntat Selamat puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.